Iranna Hannagi Supreme Leader Ali Khamenei gi Aroiba Mathou Mangam Pangthokpa Houkhre. US amasung Israel gi apunba force na chahi asigi February 19 da landa chathaduna hatkraba Iran gi Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei gi Aroiba Mathou Mangam Pangthokpa Houkhre. Chayolaba chupna laikidraba luchingba asigi Aroiba Mathou Mangam Pangthokadoriba asi Iran gi puwarida miyamda khwaidagi yamna saruk yaba thoram ama oigedori. Laikidraba luchingba asigi coffin Aroiba Mathou Mangam Pangthokadoriba mafam aduda purakhibaga loinena leibak adugi makok thongba official sing US amasung Israel gi landada laikidraba miyoi singi imung manung sing amasung miramdagi lakpa miyoi singna laikidraba gi mafamda ikai khumnaba utkedori. Miyoi million kayamarom na sarug yagadoriba Aroiba Mathou Mangam Pangthokpagi thorom asida pamdaba thodok sing thokenaba security gi akanba checksing thorang sing lokhotpa houkhre. Aroiba Mathou Mangam Pangthokpa asida malimgi leibak chama henbagi mihut singna sarug yagani. Laikhidraba luchingba asi leibak adugi Imam Ali Rezada tha asigi mapanda leiron chananaba matam lepkhri.